Ketika bangunannya itu sudah sampai ke tempatnya Hajar Aswad, mereka berselisih faham. Mereka bertikai tentang siapa yang pantas meletakkan Hajar Aswad. Siapa sekarang yang mau naruh? Ini batu yang sangat mulia. Ketika mereka bongkar, aman. Tapi ketika meletakkan, maka mereka akan memandang orang yang meletakkan Hajar Aswad adalah orang yang mulia. Sedangkan orang-orang jahiliyah ini berbangga-banggaan dengan kemuliaan mereka. Mereka akan mengatakan, kami yang meletakkan Hajar Aswad. Akhirnya mereka ribut. Bersih tegang selama beberapa hari. Beberapa kabilah berusaha untuk membuat sekutu. Mereka sudah bersumpah, kalau ada yang berani meletakkan Hajar Aswad akan berhadapan sama kabilah itu. Ada yang membawa satu wadah isinya darah. Mereka masukkan darah itu. Sumpah setia mereka untuk berjuang kalau ada yang berani meletakkan Hajar Aswad. Peristiwa renovasi ini untuk menunjukkan kedudukan seorang hamba yang namanya Muhammad bin Abdillah. Selama 3 hari mereka bersih tegang. Setelah 3 hari ini pembangunan Ka'bah berhenti nih. Nggak ada aktivitas di sana. Yang ada semua bersiap-siap untuk perang. Mereka bingung gimana nih, siapa yang akan meletakkan. Akhirnya setelah 3 hari mereka bersepakat. Musyawarah lagi. Udahlah. Kita jadikan orang yang pertama kali masuk ke Ka'bah. Jadi ingat, Masjidil Haram itu dulu hanya seperti piring ya, lapangan kosong gitu. Di tengahnya ada Ka'bah, di kanan kirinya itu adalah rumah-rumah. Jadi yang ngelilingi itu pagarnya adalah pagar rumahnya orang. Di situ ada kabilah fulan, ada kabilah fulan, ada gang-gang kecil yang mengarah ke Ka'bah. Mereka bersepakat yang pertama masuk dari pintunya Bab Bani Syaibah. Ditunggulah sama mereka. Subhanallah. Muncul dari pintu sana Nabi kita Muhammad alaihissalam. Imam Ahmad bin Hanbal dan Al-Hakim meriwayatkan dari Abdullah bin Sa'id, dia berkata, Inna Quraisyan ikhtalafu fil hajar. Orang-orang Quraisy itu berselisih pendapat dalam peletakan Hajar Aswad. Akhirnya mereka mengatakan setelah 3 hari tadi, Ij'alu bainakum awwala rajulin yadkhulu minal bab. Jadikan orang yang menengahi urusan kita ini, orang yang pertama masuk dari pintu ini, pintu Bab Bani Syaibah. Fadakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata yang masuk Nabi kita Muhammad alaihi wasallam. Faqalu hadzal amin. Hadzal amin. Mereka mengatakan hadzal amin. Inilah orang yang terpercaya, enggak dibilang namanya. Mereka tahu dengan gelarnya. Sekali lagi, ini persiapan. Bentar lagi, 5 tahun lagi beliau jadi Nabi. Kalau tokoh-tokoh Quraisy aja bersepakat untuk menjadikan beliau penengah dalam urusan Hajar Aswad, bagaimana dengan urusan akhirat sebenarnya? Maka kedudukan Nabi udah diangkat. Beliau yang menjadi penengah. Wa kanu yusammunahu fil jahiliyah al-amin. Di masa jahiliyah mereka sebut Nabi dengan al-amin. Faqalu, maka mereka mengatakan, Ya Muhammad, qad radina bika. Wahai Muhammad, kami ridha engkau sudah. Yang letakkan Hajar Aswad ini engkau sudah. Fadhal, engkau mau letakkan gimana caranya? Kita ngikutin. Fada'a bi thawbih. Fabasatahu wa wada'al hajar fi. Lalu beliau minta kain. Dibentangkan itu kain. Lalu Hajar Aswad itu beliau ambil, beliau letakkan di tengahnya. Tsumma qala li hadzal batan wa li hadzal batan. Beliau mengatakan kepada setiap kabilah, liya'khudh kullu batnin minkum bi nahiyatin min thawb. Setiap kabilah itu mengambil ujung-ujungnya. Jadi di semua sisi ini itu ada tangannya orang-orang dari kabilah, setiap kabilah. Artinya semua kabilah itu ikut mengangkat Hajar Aswad itu. Fafa'alu, thumma rafa'uhu, wa akhadahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fawada'ahu biyadihi. Setelah sampai ke tempatnya Hajar Aswad, beliau yang ngambil itu Hajar Aswad,
lalu diletakkan di tempat. Bukankah ini kemuliaan buat Nabi alaihi salatu wassalam yang disaksikan oleh penduduk Mekah? Bukankah beliau menyelamatkan kabilah-kabilah dari peperangan? Sallallahu alaihi wasallam, beliau belum jadi nabi, tapi itu persiapan untuk menjadi nabi alaihi salatu wassalam.